dragi članovi HSP-a, dragi gosti, dragi simpatizeri. Srce mi je veliko kada vas vidim u ovom broju. I zaista, ja sam ponosan na vas što ste večeras sa nama. Što dajete podršku Hrvatskoj stranci prava, Hrvatskoj stranci prava Bosne i Hercegovine, Hrvatskoj stranci prava u kantonu Sarajevo i našem novom Sarajevu. Hrvatska stranka prava početkom 90. godina jedina je stranka u Bosni i Hercegovini u to vrijeme koja je imala ispravnu politiku prema Bosni i Hercegovini.